мели другая, ча, вел путька. Хочу вам спеть еще одну песенку. Шита мусу викисис дыняля, приминс мумс бяндра прайти, кэй петисипяти статим бама би психушкас, крту герим ир гробстим социалистини ляуди стурта. Ляс грит гришни. Дайва. Чунга-чанга, мелинес дынгус, ир лектуву нато гритни бус. Чунга-чанга, людно ир булгу, чунга-чанга, не белик с другу. Мяси вясиме им стварка, досим кельмес, досим шварка, и швайкисиме бандитус бус кип Крыме. Тас пусяслис лаймингас бува русымс рейкалингас, кайп ир юмсмус рейкалинги чунга-чанга. Чунга-чанга, Вильнюс ир зухняй, бус пирмеи мусу тайкиняй. Ir litovcai daugiau neemigros, ir laisvai Gazmanovas čia gros. Kas neklausų gaus bananų ir iš Božės nuo Ivano, tą apkaltinsim lietuviškų fašizmų. Neišgelbės partizanai, nebibūs čia jums Maidano ir sukursim jums mes tikrą komunizmą. Nu, principe, ruoškitės sutikti žaliosius žmogeliukus. Kas priešinsis, pagausiu, ausis nurausiu. A kai kariai, ir žemaitaičiai, ir marčiulioniai gaus po medaljončiką. V principe, žodžiu, bučkis, nu, pučkis. Čia buvo pučka. Visiga. Na, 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 gaus bananų. Ir laisvai, Gazmanovas, čia, v principe, laukite mūsų, to atvažiavim.